Amei Khar Tennyson Kashung, President Tangkhul Naga Awunga Long, horai khamiwui vang ningshi kachungkha phongshokdalei. Latluishitta azar azangkhai ava ngarābing, Tangkhul Shanao Longwui kathānabing, achon ngarā, amei ngarā, avāva ngarā, kala ishi longnaowui kathānabing nathum saikorali ajawui nitrei hili ringkaphā shalap sādaleiye. Ithumna ara program hi mathang mathang ngarai zatvā khavai sāhaose, yaruibingna kasāngkha ngaraihaire, nathumna kasāngkha kasik kasā khanglaga ngaraikhami vang ningshilāk haire. Ara ithumna flag philan hi khalā khavaiwui vang, Inoli Masophi Nakhede, ishi Tangkhul Shanao Longwui First President li atam mingailei. Golden Jubilee li phiran phai khavai sāhaida khalei hi, arui Avāva Varivarāwui ming, kala Jishu Khrista Avāvawui ming, kala Manglā Kathara Avāvawui ming chingda, ina flag hi hāngkā khamina. Yaruina khayākashi sāda ningkam ithumwui apamwui eina. Ishi Tangkhul Shanao Longwui theme song verse 1 eina chorus sāngarumsa. Yaruina pammihaosa. Hikathā atam samphang khangasak hi ringphā kaja.